Barahaṃ bahiddhaṃ aṇḍasayamdukkaṭaṃ, amitaṃ virajaṃ lalitaṃ atulaṃ, saraṇaṃ tibahūpasamaṃ yamakaṃ, dukkhadaṃ saraṇaṃ paṇamāmi jinaṃ. ကဲ အားလုံး ဖြည်းဖြည်း ဆိုသွားမှာ Barahaṃ bahiddhaṃ aṇḍasayamdukkaṭaṃ, amitaṃ virajaṃ lalitaṃ atulaṃ, saraṇaṃ tibahūpasamaṃ yamakaṃ, dukkhadaṃ saraṇaṃ paṇamāmi jinaṃ. တစ်ခေါက် ဖတ်ပါဦး။ Barahaṃ bahiddhaṃ aṇḍasayamdukkaṭaṃ, amitaṃ virajaṃ lalitaṃ atulaṃ, saraṇaṃ tibahūpasamaṃ yamakaṃ, dukkhadaṃ saraṇaṃ paṇamāmi jinaṃ. Arahaṃ ပူဇော်ထူးကို ခံယူတော်မူထိုက်သော မြတ်စွာဘုရားကို paṇamāmi ရှိခိုးပါ၏။ Bahiddhaṃ aṇḍasayaṃ အတွင်းအပါရန်ကို အောင်တော်မူသော မြတ်စွာဘုရားကို paṇamāmi ရှိခိုးပါ၏။ Dukkaṭaṃ ကောင်းသောစကားကို ဟောပြောတတ်သော မြတ်စွာဘုရားကို paṇamāmi ရှိခိုးပါ၏။ နောက်က amitaṃ virajaṃ lalitaṃ atulaṃ, amitaṃ မနှိုင်းယှဉ်နိုင်သည့် တန်ခိုးပျာတိဟာရှိသော မြတ်စွာဘုရားကို paṇamāmi ရှိခိုးပါ၏။ Virajaṃ ကိလေသာမြူကင်းတော်မူသော မြတ်စွာဘုရားကို paṇamāmi ရှိခိုးပါ၏။ Lalitaṃ တင့်တယ်သပ်ပယ်တော်မူသော မြတ်စွာဘုရားကို paṇamāmi ရှိခိုးပါ၏။ Atulaṃ အတုမရှိသော မြတ်စွာဘုရားကို paṇamāmi ရှိခိုးပါ၏။ တတိယအကြောင်း saraṇaṃ tibahūpasamaṃ yamakaṃ အဲ့ဒီဥစ္စာ saraṇaṃ အကျင့်စရဏနှင့် ပြည့်စုံတော်မူသော မြတ်စွာဘုရားကို paṇamāmi ရှိခိုးပါ၏။ Tibahūpasamaṃ ဘုံသုံးပါး၌ ကိလေသာငြိမ်းအေးသော မြတ်စွာဘုရားကို တိ က သုံးပေါ့၊ ဘဝက ဘုံ၊ တိဘဝ ဘုံသုံးပါး၊ ဥပသမ ကိလေသာငြိမ်းတာ။ Tibahūpasamaṃ ဘုံသုံးပါး၌ ကိလေသာငြိမ်းအေးသော မြတ်စွာဘုရားကို paṇamāmi ရှိခိုးပါ၏။ Yamakaṃ ရေမီးအစုံအစုံ တန်ခိုးပျာတိဟာနှင့် ပြည့်စုံသော မြတ်စွာဘုရားကို paṇamāmi ရှိခိုးပါ၏။ နောက်ဆုံးပါဒ Dukkhadaṃ saraṇaṃ paṇamāmi jinaṃ အဲ့ဒီမှာ ဂုဏ်တော်သုံးပါး။ Dukkhadaṃ ချမ်းသာကို ပေးစွမ်းနိုင်သော မြတ်စွာဘုရားကို ဒုက္ခက ချမ်းသာကို ဒံလေးကတော့ ပေးစွမ်းနိုင်တယ်။ Dukkhaṃ darātīti dukkhado။ Dukkhadaṃ ချမ်းသာကို ပေးစွမ်းနိုင်သော မြတ်စွာဘုရားကို paṇamāmi ရှိခိုးပါ၏။ Saraṇaṃ ကိုးကွယ်အားထားရာဖြစ်သော မြတ်စွာဘုရားကို paṇamāmi ရှိခိုးပါ၏။ Jinaṃ မဂ်ငါးပါးကို အောင်မြင်သော မြတ်စွာဘုရားကို paṇamāmi ရှိခိုးပါ၏။ အပေါ်က ဂါထာလေး တစ်ခေါက် ဆိုလိုက်ပါဦး။ Arahaṃ bahiddhaṃ-aṇḍasayaṃ-dukkaṭaṃ, amitaṃ virajaṃ lalitāṃ atulaṃ, saraṇaṃ tibahūpasamaṃ yamakaṃ, dukkhadaṃ saraṇaṃ paṇamāmi jinaṃ. အေး ဒီဂါထာလေးကို ဘုန်းဘုန်းတို့ မန္တလေး ရသေ့ကြီး ဦးခန္တီဆိုတာ ကြားဖူးကြလား။ အေး ရသေ့ကြီး ဦးခန္တီက အမြဲရှိခိုးတဲ့။ ရသေ့ကြီး ဦးခန္တီဆိုတာ အစတုန်းကတော့ ဦးဇင်းလေးပေါ့။ သူက ရမည်းသင်းမြို့ အဲ့နားလေးရွာက ရမည်းသင်းရဲ့ အရှေ့ဘက် ရှမ်းတောင်ကြီးပေါ် တက်ပြီးတော့ တရားတွေကျင့်။ နောက်ပိုင်းကျ တရားတွေ ပေါက်ရောက်တယ်လို့ ဆိုပါတယ်။ တရားတွေ ပေါက်ရောက်တော့ အေး ငါ သာသနာပြုမယ်၊ ငါ့အတွက်တော့ တရားတွေ ပေါက်ရောက်ပြီ။ သာသနာပြုမယ်။ ဒါပေမဲ့လို့ ဘုန်းကြီးဘဝနဲ့ဆိုတော့ ပိုက်ဆံတွေဘာတွေလည်း ကိုင်ရမတော်ဘူး။ ရသေ့ဝတ်မယ်ဆိုပြီးတော့ ဦးဇင်းဘဝကနေပြီးတော့ ရသေ့ဝတ်၊ ရသေ့ဝတ်ပြီးတော့ မန္တလေးလာတဲ့သူက မန္တလေး အဲ့ဒီခေတ်တုန်းက သာသနာပိုင်ဆရာတော်ကြီးက တောင်ကွင်းသာသနာပိုင်တဲ့၊ တောင်ကွင်းကျောင်းတိုက်က အဲ့ဒီဆရာတော်ကြီးဆီသွား၊ ဆရာတော်ဘုရား၊ တပည့်တော် ရသေ့ကြီးဥခန္တီပါဘုရား၊ တပည့်တော် သာသနာပြုမလို့ပါ။ ဘုရားတွေတည်မယ်ဘုရား၊ ကျောင်းတွေဆောက်မယ်ဘုရား၊ အိုးကျောင်းအိုတွေပြင်မယ်ဘုရား၊ စောင်းတန်းတွေဆောက်ပါမယ်၊ အဲ့လိုသာသနာပြုပါမယ်။ တပည့်တော် မန္တလေးတောင်ကြီးမယ် နေရာလေးတစ်နေရာပေးပါလို့ တောင်းတယ်။ တောင်းတော့ သာသနာပိုင်ဆရာတော်ကြီးက ဥခန္တီ၊ ခင်ဗျားလည်း ကျုပ်မမြင်ဘူး၊ ခုမှမြင်တာ။ ခင်ဗျား ဘယ်လောက်အစွမ်းသတ္တိရှိလို့ သာသနာပြုနိုင်မယ် မပြုနိုင်ဘူး မသိရဘူး။ အဲ့တော့ ခင်ဗျားသတ္တိလေး အစွမ်းလေး နည်းနည်းပြစမ်းပါလို့ ကျုပ်မြင်ရအောင်။ လက်တွေ့ပြစမ်းဗျာဆို။ ဆရာတော် ဘာကြည့်ချင်တာတုံး၊ ဘယ်လိုသိချင်တာတုံးလို့ မေးတယ်။ ကဲ၊ နက်ဖြန်က သံဃာ 500 ဆွမ်းကပ်ချင်တယ်၊ ကျွေးနိုင်ပါမလား။ ကျွေးနိုင်ပါတယ်ဗျာ၊ 500 လည်းကျွေးနိုင်တယ်၊ 1000 လည်းကျွေးနိုင်ပါတယ်ဗျာ။ ကဲ၊ ဒီလိုဆိုရင် တပည့်တော် သံဃာ 500 ပင့်ထားလိုက်မယ်။ ကိုယ်တော် ပြင်ပြီးတော့ ကျွေးပြီးတော့ တပည့်တော် ပင့်ထားမယ်ဆိုပြီးတော့ ဦးဇင်းတွေကိုရင်တွေ သံဃာ 500 စာရေးပြီးတော့ ပင့်ပေါ့။ ပင့်လိုက်တော့ ဥခန္တီက တပည့်တော် အိပ်ဖို့ရာလေး တစ်နေရာတော့ ညအိပ်ဖို့ရာလေး ပေးပါဗျာဆို အခန်းတစ်ခန်းတောင်း။ ခန်းထဲကတော့ သူပစ္စည်းလေးထားပြီးတော့ ဘုရားရှိသွား ပရိစိတ်နေရတယ် သူက။ ပရိစိတ် ဘုလိုညနေတယ်ပဲ ဆွမ်းချက်မဲ့ပြုတ်မဲ့လူတွေ တယောက်မှမလာဘူး။ ညလည်းမလာ၊ 9 နာရီ 10 နာရီလည်းမလာ၊ 12 နာရီ နာရီပြန်တစ်ချက်နှစ်ချက် ဘာမှမလာဘူး။ တယောက်မှမလာဘူး။ အဲ့တော့ ဆရာတော်ကြီးကတော့ တို့တော့ ဥခန္တီက လိမ်ပြီးနဲ့တူဟေး၊ တို့တော့ ဘုန်းကြီးတွေလည်း ပင့်ပြီးသားဖြစ်နေ၊ ပြန်ပိတ်လို့လည်းမဖြစ်။ ကဲ၊ ဖြစ်ချင်ဟာဖြစ်ကွာဆိုပြီးတော့ ဒီတိုင်းထား။ ည မနက်ခင်း 4 နာရီထိုးလောက်ကျမှ သူက ကြီးစီလေး တိုးဝေးနဲ့တီး တီးပြီးတော့ အမျှဝေးတဲ့။ အဲ့ကျမှ ဒကာတွေ ဒကာမတွေ ဆွမ်းအုပ်တွေထမ်းပြီးတော့ တချို့က ရွက်ပြီးတော့ လာကြတယ်။ ဒါတော့မှ အမလီ တော်သေးရဲ့ဟေး၊ ဆွမ်းအုပ်တွေတော့ လာပြီဆိုပြီးတော့ ဦးဇင်းတွေကိုရင်တွေက လှည့်ကြနော်။ ဆွမ်းအုပ်ပေါင်း 1000 ကျော်လာတဲ့။ သံဃာပင့်ထားတာက 500၊ ဆွမ်းအုပ်က 1000 ကျော်ဆိုတော့ ပိုတောင်မှနေတာပေါ့။ အဲ့ကျမှ သာသနာပိုင်ဆရာတော်ကြီးက ဥခန္တီ ခင်ဗျားစွမ်းတယ်ဗျာဆိုပြီးတော့ တနေရာ မန္တလေးတောင်ကြီး ပေးလိုက်နော်။ အဲ့ဒီဥခန္တီက ဒီလိုနဲ့ ဘုရားတွေ ကျောင်းတွေတည်တယ်၊ သာသနာပြုတယ်၊ မန္တလေးတောင် ရောက်ဖူးကြတယ်မဟုတ်လား။ စောင်းတန်းကြီးတွေများ သံစောင်းတန်းကြီးတွေနော် လုပ်ထားတယ်။ ရန်ကင်းတောင်၊ ဟို မန်းစက်တော်တောင်၊ ဒီလိုဟာတွေ သူကအကုန်လျှောက်ပြီးတော့ တနိုင်ငံလုံးလုပ်တယ်။ ဘေးနိုင်ငံခြားက ကုမ္ပဏီတွေကတောင်မှ ဥခန္တီကဆိုရင် လိုချင်ရင် သွပ်တွေ၊ သံတွေ၊ ဘိလပ်မြေတွေ အကြွေးပေးတယ်။ သူယုံကြည်လို့မို့လို့နော်။ နောက် ဥခန္တီက စစ်ကိုင်းတောင်ရုပ်မှာ ဝချစ်မင်းကျောင်းဆိုတဲ့ ဆရာတော်ကြီးတစ်ပါးရှိ၊ ကြားဘူးလား ပြောတာ။ ဥခန္တီက အဲ့ဒီကျောင်းသွားတယ်။ ဝချစ်မင်းကျောင်းဆရာတော်ကြီး နာမည်ကျော်လို့သွား။ ဝချစ်မင်းကျောင်းဆရာတော်ကြီးက ဟာ ဥခန္တီကြွလာတဲ့ဟေး၊ ရသေ့ကြီးဥခန္တီလာတဲ့၊ လက်ဖက်ရည်တို့ အမြီးတို့ လုပ်ကြပါဟဲ့ဆိုပြီးတော့ သူ့ဒကာတွေ ဒကာမတွေ ခိုင်းပြီးတော့ ကျွေးမွေးတယ်၊ ဧည့်ခံတယ်။ ဧည့်ခံပြီးတော့ မင်းကျောင်းဆရာတော်ကြီးက ဥခန္တီ၊ ခင်ဗျားနာမည်ကျော်တယ်ဗျာ၊ တနိုင်ငံလုံးကျော်တယ်၊ ခင်ဗျား အလွန်တန်ခိုးရှိတယ်၊ စွမ်းတယ်လို့။ ခင်ဗျား ကျုပ်က ဒီနားနဲ့တော့ ကြားဖူးပြီ၊ မျက်လုံးနဲ့မြင်ရင်တာ ခင်ဗျားဘယ်လောက်စွမ်းတယ်ဆိုတော့ ကျုပ်ပြသမှာလို့ ပြောတယ်။ ဒီလိုဆိုရင် 1 နာရီဆိုင်းပါဗျာ။ ဟာ 1 နာရီပါ ကြာတာမှလို့ ဆိုင်းနေဗျာ။ ဒါနဲ့ သူက ဥခန္တီက ဒီလို ဘုရားရှိ နေထိုင်လေးခင်းပြီးတော့ ပရိစိတ်တဲ့။ သူက ဒီလိုလေး ပရိစိတ်တော့ 45 မိနစ်ရှိတဲ့အခါကျ ကဲ တပည့်တော် ပရိစိတ်ခဲ့ပါပြီဗျာ။ ခင်ဗျား ပရိစိတ်လေ ဘာမှထူးအောင်ဗျာ၊ ခုနလည်းဒါ၊ ခုလည်းဒါ၊ ဘာထူးလို့များ၊ ခင်ဗျားအစွမ်းမပေါ်ဘူးလို့ ပြောတာပေါ့။ ဆရာတော် တပည့်တော်က 1 နာရီဆိုင်းပါလို့ ပြောတယ်လေ၊ ခု 1 နာရီမှ မရှိသေးဘဲနဲ့ 45 မိနစ်ရှိတယ်၊ 15 မိနစ် လိုပါသေးတယ်ဗျာ၊ 15 မိနစ်လောက်တော့ ဆိုင်းပါဦးလို့ ပြောတယ်။ အေး ဆိုင်းပါ ဆိုင်းပါဆို 15 မိနစ်လောက်ကြာတော့ လူတစ်ယောက် ခေါင်းမောင်းစားနဲ့ တောင်ရှည်ပုဆိုးနဲ့ တိုက်ပုံအင်္ကျီနဲ့ တကယ် မင်းကြီးမင်းသားကြီး မင်းသားကြီးကျနေတာ လာတယ်။ ရသေ့ကြီးဥခန္တီ လှူချင်လို့ပါဘုရား ဆိုတော့ ဟောတာ ရသေ့ကြီးဥခန္တီပါပဲဗျာ။ ဒါနဲ့ သူက အထုပ်တစ်ထုပ် ဒီလိုလှူသွားတယ်။ အဲ့ဒီအထုပ် ဖြည်ကြည့်လိုက်တဲ့အခါ ရွှေဒင်္ဂါး 108 ပြားပါတယ်နော်။ အဲ့တော့ ဥခန္တီက လျှောက်တယ်။ ကဲ တပည့်တော် အစွမ်းမြင်ပြီလို့ မဟုတ်လားဗျာ။ တပည့်တော် သာသနာပြုနေတာ တခါတခါတလေမဲ့ ပိုက်ဆံတစ်ပြားမှ မရှိပါဘူးဗျာ။ တပည့်တော် ပရိစိတ်လိုက်ရင် လိုချင်တာ အကုန်ရဗျာ။ ဒါနဲ့ သာသနာပြုတာပါလို့ ပြောတယ်။ အဲ့တော့ ဝချမ်းမင်းကျောင်းဆရာတော်ကြီးက ဥခန္တီ ခင်ဗျားက လက်တွေ့ပြတော့ ကျုပ်ကလည်း လက်တွေ့ပြပါဦးမယ်ဗျာဆို သူကလည်း ပရိသွားစိတ်တယ်။ ခင်ဗျားလိုပေါ့ တစ်နာရီဆိုင်းရိုးလို့ ပြောတယ်။ တစ်နာရီဆိုင်း 45 မိနစ်ရှိတော့ သူကလည်းပဲ ထလာ။ ကဲ ဥခန္တီ ကျုပ်လည်း 45 မိနစ်ရှိပြီ၊ ခင်ဗျားလိုပေါ့ 15 မိနစ်တော့ ဆိုင်းဦးနော်လို့ ပြောတယ်။ ဥခန္တီကလည်း ဆိုင်း။ ခဏလောက်ကြာတော့ လူနှစ်ယောက် ဟောလောက်ကြီး နှစ်ဖက်စာလောက်ရှိတဲ့ အထုပ်ကြီးတစ်ထုပ်လေဗျာ ထမ်းချလာတာ။ ရှေ့ကတစ်ယောက် နောက်ကတစ်ယောက် တဘိုးကြီးနဲ့ အလယ်ကောင် အထုပ်ကြီးထမ်းပြီးတော့ ထမ်း။ ဝချမ်းမင်းကျောင်းဆရာတော်ကြီး လှူချင်လို့ပါဗျာဆို အဲ့ဒီအထုပ်ကြီး လှူတဲ့သူက ဖြည်ကြည့်လိုက်တဲ့အခါ သင်္ကန်းအစုံ 108 စုံနဲ့နော်။ ကဲ ခင်ဗျားလိုပေါ့ဗျာ ကျုပ်လည်းပဲ အဲ့လိုသာသနာပြုနေတာပါလို့ ပြောတယ်။ ဒါတဲ့ ခင်ဗျားက ပရိစိတ်တော့ ဘာစိတ်တာတုံး ပြော။ တပည့်တော် ပရိစိတ်တာက အခုဝေထားတဲ့စာရွက် Arahaṃ bāhimantasayaṃ dukkaṭaṃ amitaṃ virajaṃ lalitaṃ atulaṃ saraṇaṃ tibhavanūpasamaṃ yamakaṃ dukkhadaṃ saraṇaṃ paṇamāmi jinaṃ ဆို ပရိတစ်လုံး ချလိုက်တာပေါ့နော်။ အဲ့လိုနဲ့ 108 လုံး ချလိုက် 45 မိနစ်လောက် ကြာတယ်။ အဲ့ဒါစိတ်ပါတယ်ဆို အာ ကျုပ်ကလည်း အဲ့ဒါပဲစိတ်တာလို့ ပြောတယ်နော်။ သူတို့နှစ်ယောက်ချင်း တူနေကြတယ်။ အဲ့တော့ အဲ့ဒီဟာစိတ်တဲ့ပုဂ္ဂိုလ်တွေက ဓနသိဒ္ဓိပေါက်တယ်လို့ လိုချင်တာရတယ်လို့ ဆိုပါတယ်။ ခုပရိသတ်တွေလည်း စိတ်ကြပေါ့ဗျာနော်။ ကဲ တစ်ခေါက်လောက် ဆိုပြသမ်းပါဦး ဘုန်းဘုန်း။ Arahaṃ bāhimantasayaṃ dukkaṭaṃ amitaṃ virajaṃ lalitaṃ atulaṃ saraṇaṃ tibhavanūpasamaṃ yamakaṃ dukkhadaṃ saraṇaṃ paṇamāmi jinaṃ. အေး အဲ့ဒါ ဓနသိဒ္ဓိဂါထာတဲ့။ ရသေ့ကြီးဥခန္တီ ဝချမ်းမင်းကျောင်းဆရာတော်တို့ တစ်သက်လုံးစိတ်သွားတဲ့ဂါထာလေးပေါ့ဗျာနော်။ အေး ရှေးရှေးဆရာတော်တွေလည်း ရေးသွားကြတယ်ပေါ့။ ပါဠိတော်တွေ အဋ္ဌကထာတွေ ဒီဂါတွေထဲတော့ ဒီဂါထာလေး မတွေ့မိဘူးနော်။ အေး မတွေ့လည်းပဲ ဒါစွန့်လို့ရှိရင် ပြီးတာပဲ မဟုတ်လား။ အစွမ်းသတ္တိရှိရင် လိုရင်းပါပဲ လိုရင်းပါပဲ။ Arahaṃ bāhimantasayaṃ dukkaṭaṃ amitaṃ virajaṃ lalitaṃ atulaṃ saraṇaṃ tibhavanūpasamaṃ yamakaṃ dukkhadaṃ saraṇaṃ paṇamāmi jinaṃ. Arahaṃ bāhimantasayaṃ dukkaṭaṃ amitaṃ virajaṃ lalitaṃ atulaṃ saraṇaṃ tibhavanūpasamaṃ yamakaṃ dukkhadaṃ saraṇaṃ paṇamāmi jinaṃ. Arahaṃ bāhimantasayaṃ dukkaṭaṃ amitaṃ virajaṃ lalitaṃ atulaṃ saraṇaṃ tibhavanūpasamaṃ yamakaṃ dukkhadaṃ saraṇaṃ paṇamāmi jinaṃ. Arahaṃ bāhimantasayaṃ dukkaṭaṃ amitaṃ virajaṃ lalitaṃ atulaṃ saraṇaṃ tibhavanūpasamaṃ yamakaṃ dukkhadaṃ saraṇaṃ paṇamāmi jinaṃ. Arahaṃ bāhimantasayaṃ dukkaṭaṃ amitaṃ virajaṃ lalitaṃ atulaṃ saraṇaṃ Tibhavūpasamaṃ yamakaṃ dukkhadaṃ saraṇaṃ paṇamāmi jinaṃ. Arahaṃ bahiddhāntāsayaṃ dugataṃ amitaṃ virajaṃ lalitaṃ atulaṃ saraṇaṃ tibhavūpasamaṃ yamakaṃ dukkhadaṃ saraṇaṃ paṇamāmi jinaṃ. Arahaṃ bahiddhāntāsayaṃ dugataṃ amitaṃ virajaṃ lalitaṃ atulaṃ saraṇaṃ tibhavūpasamaṃ yamakaṃ dukkhadaṃ saraṇaṃ paṇamāmi jinaṃ. Arahaṃ bahiddhāntāsayaṃ dugataṃ amitaṃ virajaṃ lalitaṃ atulaṃ saraṇaṃ tibhavūpasamaṃ yamakaṃ dukkhadaṃ saraṇaṃ paṇamāmi jinaṃ. Arahaṃ bahiddhāntāsayaṃ dugataṃ amitaṃ virajaṃ lalitaṃ atulaṃ saraṇaṃ tibhavūpasamaṃ yamakaṃ dukkhadaṃ saraṇaṃ paṇamāmi jinaṃ. Arahaṃ bahiddhāntāsayaṃ dugataṃ amitaṃ virajaṃ lalitaṃ atulaṃ saraṇaṃ tibhavūpasamaṃ yamakaṃ dukkhadaṃ saraṇaṃ paṇamāmi jinaṃ. Arahaṃ bahiddhāntāsayaṃ dugataṃ amitaṃ virajaṃ lalitaṃ atulaṃ saraṇaṃ tibhavūpasamaṃ yamakaṃ dukkhadaṃ saraṇaṃ paṇamāmi jinaṃ. Arahaṃ bahiddhāntāsayaṃ dugataṃ amitaṃ virajaṃ lalitaṃ atulaṃ saraṇaṃ tibhavūpasamaṃ yamakaṃ dukkhadaṃ saraṇaṃ paṇamāmi jinaṃ. Arahaṃ bahiddhāntāsayaṃ dugataṃ amitaṃ virajaṃ lalitaṃ atulaṃ saraṇaṃ tibhavūpasamaṃ yamakaṃ dukkhadaṃ saraṇaṃ paṇamāmi jinaṃ. Arahaṃ bahiddhāntāsayaṃ dugataṃ amitaṃ virajaṃ lalitaṃ atulaṃ saraṇaṃ tibhavūpasamaṃ yamakaṃ dukkhadaṃ saraṇaṃ paṇamāmi jinaṃ. Arahaṃ bahiddhāntāsayaṃ dugataṃ amitaṃ virajaṃ lalitaṃ atulaṃ saraṇaṃ tibhavūpasamaṃ yamakaṃ dukkhadaṃ saraṇaṃ paṇamāmi jinaṃ. Arahaṃ bahiddhāntāsayaṃ dugataṃ amitaṃ virajaṃ lalitaṃ atulaṃ saraṇaṃ tibhavūpasamaṃ yamakaṃ dukkhadaṃ saraṇaṃ paṇamāmi jinaṃ. Arahaṃ bahiddhāntāsayaṃ dugataṃ amitaṃ virajaṃ lalitaṃ atulaṃ saraṇaṃ tibhavūpasamaṃ yamakaṃ dukkhadaṃ saraṇaṃ paṇamāmi jinaṃ. Arahaṃ bahiddhāntāsayaṃ dugataṃ amitaṃ virajaṃ lalitaṃ atulaṃ saraṇaṃ tibhavūpasamaṃ yamakaṃ dukkhadaṃ saraṇaṃ paṇamāmi jinaṃ. Arahaṃ bahiddhāntāsayaṃ dugataṃ amitaṃ virajaṃ lalitaṃ atulaṃ saraṇaṃ tibhavūpasamaṃ yamakaṃ dukkhadaṃ saraṇaṃ paṇamāmi jinaṃ. Arahaṃ bāhirantarasayaṃ duggataṃ, amitaṃ virajaṃ lalitaṃ atulaṃ, saraṇaṃ tibhavūpasamaṃ yamakaṃ, dukkhadaṃ saraṇaṃ paṇamāmi jinaṃ. Arahaṃ bāhirantarasayaṃ duggataṃ, amitaṃ virajaṃ lalitaṃ atulaṃ, saraṇaṃ tibhavūpasamaṃ yamakaṃ, dukkhadaṃ saraṇaṃ paṇamāmi jinaṃ. Arahaṃ bāhirantarasayaṃ duggataṃ, amitaṃ virajaṃ lalitaṃ atulaṃ, saraṇaṃ tibhavūpasamaṃ yamakaṃ, dukkhadaṃ saraṇaṃ paṇamāmi jinaṃ. Arahaṃ bāhirantarasayaṃ duggataṃ, amitaṃ virajaṃ lalitaṃ atulaṃ, saraṇaṃ tibhavūpasamaṃ yamakaṃ, dukkhadaṃ saraṇaṃ paṇamāmi jinaṃ. Arahaṃ bāhirantarasayaṃ duggataṃ, amitaṃ virajaṃ lalitaṃ atulaṃ, saraṇaṃ tibhavūpasamaṃ yamakaṃ, dukkhadaṃ saraṇaṃ paṇamāmi jinaṃ. Arahaṃ bāhirantarasayaṃ duggataṃ, amitaṃ virajaṃ lalitaṃ atulaṃ, saraṇaṃ tibhavūpasamaṃ yamakaṃ, dukkhadaṃ saraṇaṃ paṇamāmi jinaṃ. Arahaṃ bāhirantarasayaṃ duggataṃ, amitaṃ virajaṃ lalitaṃ atulaṃ, saraṇaṃ tibhavūpasamaṃ yamakaṃ, dukkhadaṃ saraṇaṃ paṇamāmi jinaṃ. Arahaṃ bāhirantarasayaṃ duggataṃ, amitaṃ virajaṃ lalitaṃ atulaṃ, saraṇaṃ tibhavūpasamaṃ yamakaṃ, dukkhadaṃ saraṇaṃ paṇamāmi jinaṃ. Arahaṃ bāhirantarasayaṃ duggataṃ, amitaṃ virajaṃ lalitaṃ atulaṃ, saraṇaṃ tibhavūpasamaṃ yamakaṃ, dukkhadaṃ saraṇaṃ paṇamāmi jinaṃ. Arahaṃ bāhirantarasayaṃ duggataṃ, amitaṃ virajaṃ lalitaṃ atulaṃ, saraṇaṃ tibhavūpasamaṃ yamakaṃ, dukkhadaṃ saraṇaṃ paṇamāmi jinaṃ. Arahaṃ bāhirantarasayaṃ duggataṃ, amitaṃ virajaṃ lalitaṃ atulaṃ, saraṇaṃ tibhavūpasamaṃ yamakaṃ, dukkhadaṃ saraṇaṃ paṇamāmi jinaṃ. Arahaṃ bāhirantarasayaṃ duggataṃ, amitaṃ virajaṃ lalitaṃ atulaṃ, saraṇaṃ tibhavūpasamaṃ yamakaṃ, dukkhadaṃ saraṇaṃ paṇamāmi jinaṃ. Arahaṃ bāhirantarasayaṃ duggataṃ, amitaṃ virajaṃ lalitaṃ atulaṃ, saraṇaṃ tibhavūpasamaṃ yamakaṃ, dukkhadaṃ saraṇaṃ paṇamāmi jinaṃ. Arahaṃ bāhirantarasayaṃ duggataṃ, amitaṃ virajaṃ lalitaṃ atulaṃ, saraṇaṃ tibhavūpasamaṃ yamakaṃ, dukkhadaṃ saraṇaṃ paṇamāmi jinaṃ. Arahaṃ bāhirantarasayaṃ duggataṃ, Amitaṃ virajaṃ lalitaṃ atulaṃ saraṇaṃ tibhavūpasamaṃ yamakaṃ dukkhadaṃ taraṇaṃ paṇamāmi jinaṃ. Arahaṃ bahī antasayaṃ duggataṃ amitaṃ virajaṃ lalitaṃ atulaṃ saraṇaṃ tibhavūpasamaṃ yamakaṃ dukkhadaṃ taraṇaṃ paṇamāmi jinaṃ. Arahaṃ bahī antasayaṃ duggataṃ amitaṃ virajaṃ lalitaṃ atulaṃ saraṇaṃ tibhavūpasamaṃ yamakaṃ dukkhadaṃ taraṇaṃ paṇamāmi jinaṃ. Arahaṃ bahī antasayaṃ duggataṃ amitaṃ virajaṃ lalitaṃ atulaṃ saraṇaṃ tibhavūpasamaṃ yamakaṃ dukkhadaṃ taraṇaṃ paṇamāmi jinaṃ. Arahaṃ bahī antasayaṃ duggataṃ amitaṃ virajaṃ lalitaṃ atulaṃ saraṇaṃ tibhavūpasamaṃ yamakaṃ dukkhadaṃ taraṇaṃ paṇamāmi jinaṃ. Arahaṃ bahī antasayaṃ duggataṃ amitaṃ virajaṃ lalitaṃ atulaṃ saraṇaṃ tibhavūpasamaṃ yamakaṃ dukkhadaṃ taraṇaṃ paṇamāmi jinaṃ. Arahaṃ bahī antasayaṃ duggataṃ amitaṃ virajaṃ lalitaṃ atulaṃ saraṇaṃ tibhavūpasamaṃ yamakaṃ dukkhadaṃ taraṇaṃ paṇamāmi jinaṃ. Arahaṃ bahī antasayaṃ duggataṃ amitaṃ virajaṃ lalitaṃ atulaṃ saraṇaṃ tibhavūpasamaṃ yamakaṃ dukkhadaṃ taraṇaṃ paṇamāmi jinaṃ. Arahaṃ bahī antasayaṃ duggataṃ amitaṃ virajaṃ lalitaṃ atulaṃ saraṇaṃ tibhavūpasamaṃ yamakaṃ dukkhadaṃ taraṇaṃ paṇamāmi jinaṃ. Arahaṃ bahī antasayaṃ duggataṃ amitaṃ virajaṃ lalitaṃ atulaṃ saraṇaṃ tibhavūpasamaṃ yamakaṃ dukkhadaṃ taraṇaṃ paṇamāmi jinaṃ. Arahaṃ bahī antasayaṃ duggataṃ amitaṃ virajaṃ lalitaṃ atulaṃ saraṇaṃ tibhavūpasamaṃ yamakaṃ dukkhadaṃ taraṇaṃ paṇamāmi jinaṃ. Arahaṃ bahī antasayaṃ duggataṃ amitaṃ virajaṃ lalitaṃ atulaṃ saraṇaṃ tibhavūpasamaṃ yamakaṃ dukkhadaṃ taraṇaṃ paṇamāmi jinaṃ. Arahaṃ bahī antasayaṃ duggataṃ amitaṃ virajaṃ lalitaṃ atulaṃ saraṇaṃ tibhavūpasamaṃ yamakaṃ dukkhadaṃ taraṇaṃ paṇamāmi jinaṃ. Arahaṃ bahī antasayaṃ duggataṃ amitaṃ virajaṃ lalitaṃ atulaṃ saraṇaṃ tibhavūpasamaṃ yamakaṃ dukkhadaṃ taraṇaṃ paṇamāmi jinaṃ. Arahaṃ bahī antasayaṃ duggataṃ amitaṃ virajaṃ lalitaṃ atulaṃ saraṇaṃ Tibbūpasamaṃ yamakaṃ dukkhadaṃ saraṇaṃ paṇamāmi jinaṃ. Arahaṃ bahī aṇḍasayaṃ sugataṃ amitaṃ virajaṃ lalitaṃ atulaṃ saraṇaṃ tibbūpasamaṃ yamakaṃ dukkhadaṃ saraṇaṃ paṇamāmi jinaṃ. Arahaṃ bahī aṇḍasayaṃ sugataṃ amitaṃ virajaṃ lalitaṃ atulaṃ saraṇaṃ tibbūpasamaṃ yamakaṃ dukkhadaṃ saraṇaṃ paṇamāmi jinaṃ. Arahaṃ bahī aṇḍasayaṃ sugataṃ amitaṃ virajaṃ lalitaṃ atulaṃ saraṇaṃ tibbūpasamaṃ yamakaṃ dukkhadaṃ saraṇaṃ paṇamāmi jinaṃ. Arahaṃ bahī aṇḍasayaṃ sugataṃ amitaṃ virajaṃ lalitaṃ atulaṃ saraṇaṃ tibbūpasamaṃ yamakaṃ dukkhadaṃ saraṇaṃ paṇamāmi jinaṃ. Arahaṃ bahī aṇḍasayaṃ sugataṃ amitaṃ virajaṃ lalitaṃ atulaṃ saraṇaṃ tibbūpasamaṃ yamakaṃ dukkhadaṃ saraṇaṃ paṇamāmi jinaṃ. Arahaṃ bahī aṇḍasayaṃ sugataṃ amitaṃ virajaṃ lalitaṃ atulaṃ saraṇaṃ tibbūpasamaṃ yamakaṃ dukkhadaṃ saraṇaṃ paṇamāmi jinaṃ. Arahaṃ bahī aṇḍasayaṃ sugataṃ amitaṃ virajaṃ lalitaṃ atulaṃ saraṇaṃ tibbūpasamaṃ yamakaṃ dukkhadaṃ saraṇaṃ paṇamāmi jinaṃ. Arahaṃ bahī aṇḍasayaṃ sugataṃ amitaṃ virajaṃ lalitaṃ atulaṃ saraṇaṃ tibbūpasamaṃ yamakaṃ dukkhadaṃ saraṇaṃ paṇamāmi jinaṃ. Arahaṃ bahī aṇḍasayaṃ sugataṃ amitaṃ virajaṃ lalitaṃ atulaṃ saraṇaṃ tibbūpasamaṃ yamakaṃ dukkhadaṃ saraṇaṃ paṇamāmi jinaṃ. Arahaṃ bahī aṇḍasayaṃ sugataṃ amitaṃ virajaṃ lalitaṃ atulaṃ saraṇaṃ tibbūpasamaṃ yamakaṃ dukkhadaṃ saraṇaṃ paṇamāmi jinaṃ. Arahaṃ bahī aṇḍasayaṃ sugataṃ amitaṃ virajaṃ lalitaṃ atulaṃ saraṇaṃ tibbūpasamaṃ yamakaṃ dukkhadaṃ saraṇaṃ paṇamāmi jinaṃ. Arahaṃ bahī aṇḍasayaṃ sugataṃ amitaṃ virajaṃ lalitaṃ atulaṃ saraṇaṃ tibbūpasamaṃ yamakaṃ dukkhadaṃ saraṇaṃ paṇamāmi jinaṃ. Arahaṃ bahī aṇḍasayaṃ sugataṃ amitaṃ virajaṃ lalitaṃ atulaṃ saraṇaṃ tibbūpasamaṃ yamakaṃ dukkhadaṃ saraṇaṃ paṇamāmi jinaṃ. Arahaṃ bahī aṇḍasayaṃ sugataṃ amitaṃ virajaṃ lalitaṃ atulaṃ saraṇaṃ tibbūpasamaṃ yamakaṃ dukkhadaṃ saraṇaṃ paṇamāmi jinaṃ. Arahaṃ bahi antasayaṃ dukkaṭaṃ amitaṃ virajaṃ lalitaṃ atulaṃ saraṇaṃ tibahūpasamaṃ yamakaṃ dukkhadaṃ taraṇaṃ paṇamāmi jinaṃ. Arahaṃ bahi antasayaṃ dukkaṭaṃ amitaṃ virajaṃ lalitaṃ atulaṃ saraṇaṃ tibahūpasamaṃ yamakaṃ dukkhadaṃ taraṇaṃ paṇamāmi jinaṃ. Arahaṃ bahi antasayaṃ dukkaṭaṃ amitaṃ virajaṃ lalitaṃ atulaṃ saraṇaṃ tibahūpasamaṃ yamakaṃ dukkhadaṃ taraṇaṃ paṇamāmi jinaṃ. Arahaṃ bahi antasayaṃ dukkaṭaṃ amitaṃ virajaṃ lalitaṃ atulaṃ saraṇaṃ tibahūpasamaṃ yamakaṃ dukkhadaṃ taraṇaṃ paṇamāmi jinaṃ. Arahaṃ bahi antasayaṃ dukkaṭaṃ amitaṃ virajaṃ lalitaṃ atulaṃ saraṇaṃ tibahūpasamaṃ yamakaṃ dukkhadaṃ taraṇaṃ paṇamāmi jinaṃ. Arahaṃ bahi antasayaṃ dukkaṭaṃ amitaṃ virajaṃ lalitaṃ atulaṃ saraṇaṃ tibahūpasamaṃ yamakaṃ dukkhadaṃ taraṇaṃ paṇamāmi jinaṃ. Arahaṃ bahi antasayaṃ dukkaṭaṃ amitaṃ virajaṃ lalitaṃ atulaṃ saraṇaṃ tibahūpasamaṃ yamakaṃ dukkhadaṃ taraṇaṃ paṇamāmi jinaṃ. Arahaṃ bahi antasayaṃ dukkaṭaṃ amitaṃ virajaṃ lalitaṃ atulaṃ saraṇaṃ tibahūpasamaṃ yamakaṃ dukkhadaṃ taraṇaṃ paṇamāmi jinaṃ. Arahaṃ bahi antasayaṃ dukkaṭaṃ amitaṃ virajaṃ lalitaṃ atulaṃ saraṇaṃ tibahūpasamaṃ yamakaṃ dukkhadaṃ taraṇaṃ paṇamāmi jinaṃ. Arahaṃ bahi antasayaṃ dukkaṭaṃ amitaṃ virajaṃ lalitaṃ atulaṃ saraṇaṃ tibahūpasamaṃ yamakaṃ dukkhadaṃ taraṇaṃ paṇamāmi jinaṃ. Arahaṃ bahi antasayaṃ dukkaṭaṃ amitaṃ virajaṃ lalitaṃ atulaṃ saraṇaṃ tibahūpasamaṃ yamakaṃ dukkhadaṃ taraṇaṃ paṇamāmi jinaṃ. Arahaṃ bahi antasayaṃ dukkaṭaṃ amitaṃ virajaṃ lalitaṃ atulaṃ saraṇaṃ tibahūpasamaṃ yamakaṃ dukkhadaṃ taraṇaṃ paṇamāmi jinaṃ. Arahaṃ bahi antasayaṃ dukkaṭaṃ amitaṃ virajaṃ lalitaṃ atulaṃ saraṇaṃ tibahūpasamaṃ yamakaṃ dukkhadaṃ taraṇaṃ paṇamāmi jinaṃ. Arahaṃ bahi antasayaṃ dukkaṭaṃ amitaṃ virajaṃ lalitaṃ atulaṃ saraṇaṃ tibahūpasamaṃ yamakaṃ dukkhadaṃ taraṇaṃ paṇamāmi jinaṃ. Arahaṃ bahi antasayaṃ dukkaṭaṃ Amitaṃ virajaṃ lalitaṃ atulaṃ saraṇaṃ tibhavūpasamaṃ yamakaṃ dukkhadaṃ taraṇaṃ paṇamāmi jinaṃ. Arahaṃ bahī antasayaṃ duggaṭaṃ amitaṃ virajaṃ lalitaṃ atulaṃ saraṇaṃ tibhavūpasamaṃ yamakaṃ dukkhadaṃ taraṇaṃ paṇamāmi jinaṃ. Arahaṃ bahī antasayaṃ duggaṭaṃ amitaṃ virajaṃ lalitaṃ atulaṃ saraṇaṃ tibhavūpasamaṃ yamakaṃ dukkhadaṃ taraṇaṃ paṇamāmi jinaṃ. Arahaṃ bahī antasayaṃ duggaṭaṃ amitaṃ virajaṃ lalitaṃ atulaṃ saraṇaṃ tibhavūpasamaṃ yamakaṃ dukkhadaṃ taraṇaṃ paṇamāmi jinaṃ. Arahaṃ bahī antasayaṃ duggaṭaṃ amitaṃ virajaṃ lalitaṃ atulaṃ saraṇaṃ tibhavūpasamaṃ yamakaṃ dukkhadaṃ taraṇaṃ paṇamāmi jinaṃ. Arahaṃ bahī antasayaṃ duggaṭaṃ amitaṃ virajaṃ lalitaṃ atulaṃ saraṇaṃ tibhavūpasamaṃ yamakaṃ dukkhadaṃ taraṇaṃ paṇamāmi jinaṃ. Arahaṃ bahī antasayaṃ duggaṭaṃ amitaṃ virajaṃ lalitaṃ atulaṃ saraṇaṃ tibhavūpasamaṃ yamakaṃ dukkhadaṃ taraṇaṃ paṇamāmi jinaṃ. Arahaṃ bahī antasayaṃ duggaṭaṃ amitaṃ virajaṃ lalitaṃ atulaṃ saraṇaṃ tibhavūpasamaṃ yamakaṃ dukkhadaṃ taraṇaṃ paṇamāmi jinaṃ. Arahaṃ bahī antasayaṃ duggaṭaṃ amitaṃ virajaṃ lalitaṃ atulaṃ saraṇaṃ tibhavūpasamaṃ yamakaṃ dukkhadaṃ taraṇaṃ paṇamāmi jinaṃ. Arahaṃ bahī antasayaṃ duggaṭaṃ amitaṃ virajaṃ lalitaṃ atulaṃ saraṇaṃ tibhavūpasamaṃ yamakaṃ dukkhadaṃ taraṇaṃ paṇamāmi jinaṃ. Arahaṃ bahī antasayaṃ duggaṭaṃ amitaṃ virajaṃ lalitaṃ atulaṃ saraṇaṃ tibhavūpasamaṃ yamakaṃ dukkhadaṃ taraṇaṃ paṇamāmi jinaṃ. Arahaṃ bahī antasayaṃ duggaṭaṃ amitaṃ virajaṃ lalitaṃ atulaṃ saraṇaṃ tibhavūpasamaṃ yamakaṃ dukkhadaṃ taraṇaṃ paṇamāmi jinaṃ. Arahaṃ bahī antasayaṃ duggaṭaṃ amitaṃ virajaṃ lalitaṃ atulaṃ saraṇaṃ tibhavūpasamaṃ yamakaṃ dukkhadaṃ taraṇaṃ paṇamāmi jinaṃ. Arahaṃ bahī antasayaṃ duggaṭaṃ amitaṃ virajaṃ lalitaṃ atulaṃ saraṇaṃ tibhavūpasamaṃ yamakaṃ dukkhadaṃ taraṇaṃ paṇamāmi jinaṃ. Arahaṃ bahī antasayaṃ duggaṭaṃ amitaṃ virajaṃ lalitaṃ atulaṃ saraṇaṃ Tibahūpasamaṃ yamakaṃ dukkhadaṃ saraṇaṃ paṇamāmi jinaṃ. Arahaṃ bahi antasayaṃ dukkaṭaṃ amitaṃ virajaṃ lalitaṃ atulaṃ saraṇaṃ tibahūpasamaṃ yamakaṃ dukkhadaṃ saraṇaṃ paṇamāmi jinaṃ. Arahaṃ bahi antasayaṃ dukkaṭaṃ amitaṃ virajaṃ lalitaṃ atulaṃ saraṇaṃ tibahūpasamaṃ yamakaṃ dukkhadaṃ saraṇaṃ paṇamāmi jinaṃ. Arahaṃ bahi antasayaṃ dukkaṭaṃ amitaṃ virajaṃ lalitaṃ atulaṃ saraṇaṃ tibahūpasamaṃ yamakaṃ dukkhadaṃ saraṇaṃ paṇamāmi jinaṃ. Arahaṃ bahi antasayaṃ dukkaṭaṃ amitaṃ virajaṃ lalitaṃ atulaṃ saraṇaṃ tibahūpasamaṃ yamakaṃ dukkhadaṃ saraṇaṃ paṇamāmi jinaṃ. Arahaṃ bahi antasayaṃ dukkaṭaṃ amitaṃ virajaṃ lalitaṃ atulaṃ saraṇaṃ tibahūpasamaṃ yamakaṃ dukkhadaṃ saraṇaṃ paṇamāmi jinaṃ. Arahaṃ bahi antasayaṃ dukkaṭaṃ amitaṃ virajaṃ lalitaṃ atulaṃ saraṇaṃ tibahūpasamaṃ yamakaṃ dukkhadaṃ saraṇaṃ paṇamāmi jinaṃ. Arahaṃ bahi antasayaṃ dukkaṭaṃ amitaṃ virajaṃ lalitaṃ atulaṃ saraṇaṃ tibahūpasamaṃ yamakaṃ dukkhadaṃ saraṇaṃ paṇamāmi jinaṃ. Arahaṃ bahi antasayaṃ dukkaṭaṃ amitaṃ virajaṃ lalitaṃ atulaṃ saraṇaṃ tibahūpasamaṃ yamakaṃ dukkhadaṃ saraṇaṃ paṇamāmi jinaṃ. Arahaṃ bahi antasayaṃ dukkaṭaṃ amitaṃ virajaṃ lalitaṃ atulaṃ saraṇaṃ tibahūpasamaṃ yamakaṃ dukkhadaṃ saraṇaṃ paṇamāmi jinaṃ. Arahaṃ bahi antasayaṃ dukkaṭaṃ amitaṃ virajaṃ lalitaṃ atulaṃ saraṇaṃ tibahūpasamaṃ yamakaṃ dukkhadaṃ saraṇaṃ paṇamāmi jinaṃ. Arahaṃ bahi antasayaṃ dukkaṭaṃ amitaṃ virajaṃ lalitaṃ atulaṃ saraṇaṃ tibahūpasamaṃ yamakaṃ dukkhadaṃ saraṇaṃ paṇamāmi jinaṃ. Arahaṃ bahi antasayaṃ dukkaṭaṃ amitaṃ virajaṃ lalitaṃ atulaṃ saraṇaṃ tibahūpasamaṃ yamakaṃ dukkhadaṃ saraṇaṃ paṇamāmi jinaṃ. Arahaṃ bahi antasayaṃ dukkaṭaṃ amitaṃ virajaṃ lalitaṃ atulaṃ saraṇaṃ tibahūpasamaṃ yamakaṃ dukkhadaṃ saraṇaṃ paṇamāmi jinaṃ. Arahaṃ bahi antasayaṃ dukkaṭaṃ amitaṃ virajaṃ lalitaṃ atulaṃ saraṇaṃ tibahūpasamaṃ yamakaṃ dukkhadaṃ saraṇaṃ paṇamāmi jinaṃ. Arahaṃ bahi antasayaṃ duggataṃ amitaṃ virajaṃ lalitaṃ atulaṃ saraṇaṃ tibahūpasamaṃ yamakaṃ dukkhadaṃ saraṇaṃ paṇamāmi jinaṃ. Arahaṃ bahi antasayaṃ duggataṃ amitaṃ virajaṃ lalitaṃ atulaṃ saraṇaṃ tibahūpasamaṃ yamakaṃ dukkhadaṃ saraṇaṃ paṇamāmi jinaṃ. Arahaṃ bahi antasayaṃ duggataṃ amitaṃ virajaṃ lalitaṃ atulaṃ saraṇaṃ tibahūpasamaṃ yamakaṃ dukkhadaṃ saraṇaṃ paṇamāmi jinaṃ. Arahaṃ bahi antasayaṃ duggataṃ amitaṃ virajaṃ lalitaṃ atulaṃ saraṇaṃ tibahūpasamaṃ yamakaṃ dukkhadaṃ saraṇaṃ paṇamāmi jinaṃ. Arahaṃ bahi antasayaṃ duggataṃ amitaṃ virajaṃ lalitaṃ atulaṃ saraṇaṃ tibahūpasamaṃ yamakaṃ dukkhadaṃ saraṇaṃ paṇamāmi jinaṃ. Arahaṃ bahi antasayaṃ duggataṃ amitaṃ virajaṃ lalitaṃ atulaṃ saraṇaṃ tibahūpasamaṃ yamakaṃ dukkhadaṃ saraṇaṃ paṇamāmi jinaṃ. Arahaṃ bahi antasayaṃ duggataṃ amitaṃ virajaṃ lalitaṃ atulaṃ saraṇaṃ tibahūpasamaṃ yamakaṃ dukkhadaṃ saraṇaṃ paṇamāmi jinaṃ. Arahaṃ bahi antasayaṃ duggataṃ amitaṃ virajaṃ lalitaṃ atulaṃ saraṇaṃ tibahūpasamaṃ yamakaṃ dukkhadaṃ saraṇaṃ paṇamāmi jinaṃ. Arahaṃ bahi antasayaṃ duggataṃ amitaṃ virajaṃ lalitaṃ atulaṃ saraṇaṃ tibahūpasamaṃ yamakaṃ dukkhadaṃ saraṇaṃ paṇamāmi jinaṃ. Arahaṃ bahi antasayaṃ duggataṃ amitaṃ virajaṃ lalitaṃ atulaṃ saraṇaṃ tibahūpasamaṃ yamakaṃ dukkhadaṃ saraṇaṃ paṇamāmi jinaṃ. Arahaṃ bahi antasayaṃ duggataṃ amitaṃ virajaṃ lalitaṃ atulaṃ saraṇaṃ tibahūpasamaṃ yamakaṃ dukkhadaṃ saraṇaṃ paṇamāmi jinaṃ. Arahaṃ bahi antasayaṃ duggataṃ amitaṃ virajaṃ lalitaṃ atulaṃ saraṇaṃ tibahūpasamaṃ yamakaṃ dukkhadaṃ saraṇaṃ paṇamāmi jinaṃ. Arahaṃ bahi antasayaṃ duggataṃ amitaṃ virajaṃ lalitaṃ atulaṃ saraṇaṃ tibahūpasamaṃ yamakaṃ dukkhadaṃ saraṇaṃ paṇamāmi jinaṃ. Arahaṃ bahi antasayaṃ duggataṃ amitaṃ virajaṃ lalitaṃ atulaṃ saraṇaṃ tibahūpasamaṃ yamakaṃ dukkhadaṃ saraṇaṃ paṇamāmi jinaṃ. Arahaṃ bahi antasayaṃ duggataṃ Amitaṃ virajaṃ lalitaṃ atulaṃ saraṇaṃ tibhavūpasamaṃ yamakaṃ dukkhadaṃ saraṇaṃ paṇamāmi jinaṃ. Arahaṃ bahi antā jayaṃ sukhaдаṃ amitaṃ virajaṃ lalitaṃ atulaṃ saraṇaṃ tibhavūpasamaṃ yamakaṃ dukkhadaṃ saraṇaṃ paṇamāmi jinaṃ. Arahaṃ bahi antā jayaṃ sukhaдаṃ amitaṃ virajaṃ lalitaṃ atulaṃ saraṇaṃ tibhavūpasamaṃ yamakaṃ dukkhadaṃ saraṇaṃ paṇamāmi jinaṃ. Arahaṃ bahi antā jayaṃ sukhaдаṃ amitaṃ virajaṃ lalitaṃ atulaṃ saraṇaṃ tibhavūpasamaṃ yamakaṃ dukkhadaṃ saraṇaṃ paṇamāmi jinaṃ. Arahaṃ bahi antā jayaṃ sukhaдаṃ amitaṃ virajaṃ lalitaṃ atulaṃ saraṇaṃ tibhavūpasamaṃ yamakaṃ dukkhadaṃ saraṇaṃ paṇamāmi jinaṃ. Arahaṃ bahi antā jayaṃ sukhaдаṃ amitaṃ virajaṃ lalitaṃ atulaṃ saraṇaṃ tibhavūpasamaṃ yamakaṃ dukkhadaṃ saraṇaṃ paṇamāmi jinaṃ. Arahaṃ bahi antā jayaṃ sukhaдаṃ amitaṃ virajaṃ lalitaṃ atulaṃ saraṇaṃ tibhavūpasamaṃ yamakaṃ dukkhadaṃ saraṇaṃ paṇamāmi jinaṃ. Arahaṃ bahi antā jayaṃ sukhaдаṃ amitaṃ virajaṃ lalitaṃ atulaṃ saraṇaṃ tibhavūpasamaṃ yamakaṃ dukkhadaṃ saraṇaṃ paṇamāmi jinaṃ. Arahaṃ bahi antā jayaṃ sukhaдаṃ amitaṃ virajaṃ lalitaṃ atulaṃ saraṇaṃ tibhavūpasamaṃ yamakaṃ dukkhadaṃ saraṇaṃ paṇamāmi jinaṃ. Arahaṃ bahi antā jayaṃ sukhaдаṃ amitaṃ virajaṃ lalitaṃ atulaṃ saraṇaṃ tibhavūpasamaṃ yamakaṃ dukkhadaṃ saraṇaṃ paṇamāmi jinaṃ. Arahaṃ bahi antā jayaṃ sukhaдаṃ amitaṃ virajaṃ lalitaṃ atulaṃ saraṇaṃ tibhavūpasamaṃ yamakaṃ dukkhadaṃ saraṇaṃ paṇamāmi jinaṃ. Arahaṃ bahi antā jayaṃ sukhaдаṃ amitaṃ virajaṃ lalitaṃ atulaṃ saraṇaṃ tibhavūpasamaṃ yamakaṃ dukkhadaṃ saraṇaṃ paṇamāmi jinaṃ. Arahaṃ bahi antā jayaṃ sukhaдаṃ amitaṃ virajaṃ lalitaṃ atulaṃ saraṇaṃ tibhavūpasamaṃ yamakaṃ dukkhadaṃ saraṇaṃ paṇamāmi jinaṃ. Arahaṃ bahi antā jayaṃ sukhaдаṃ amitaṃ virajaṃ lalitaṃ atulaṃ saraṇaṃ tibhavūpasamaṃ yamakaṃ dukkhadaṃ saraṇaṃ paṇamāmi jinaṃ. Arahaṃ bahi antā jayaṃ sukhaдаṃ amitaṃ virajaṃ lalitaṃ atulaṃ saraṇaṃ Tibahūpasamaṃ yamakaṃ dukkhadaṃ saraṇaṃ paṇamāmi jinaṃ. Arahaṃ bahī aṇḍāsayaṃ duggataṃ amitaṃ virajaṃ lalitaṃ atulaṃ saraṇaṃ tibahūpasamaṃ yamakaṃ dukkhadaṃ saraṇaṃ paṇamāmi jinaṃ.